Za oknem wesoły pociąg jedzie, miasta Europy zwiedza, wszędzie pędzi, leci przez lasy, wąwozy i góry. Wszystkie stolice wymienia jak małpki w torby. W Berlinie zaczynamy naszą podróż. Warszawa, Praga, stolice jak zgaduj, zgaduj. W Paryżu zatrzymujemy się na chwilę, a potem w Rzymie czekamy na pierwsze zdradzie. Wesoły pociąg jedzie,